pour la dernière fois, qu'ils s'éloignent, qu'ils partent. Je le veux, je l'ordonne, et que la fin du jour ne le retrouve pas dans Rome ou dans ma cour. Allez, cet ordre importe au salut de l'Empire. Vous, Narcisse, approchez. Et vous, qu'on se retire. Grâces aux dieux, Seigneur, Junie entre vos mains vous assure aujourd'hui du reste des Romains. Vos ennemis, déchus de leur vaine espérance, sont allés chez Pallas pleurer leur impuissance. Mais, que vois-je? Vous-même, inquiet, étonné, plus que Britannicus semblait consterné. Que présage à mes yeux cette tristesse obscure et ces sombres regards errant à l'aventure? Tout vous rit, la fortune obéit à vos vœux. Narcisse, c'en est fait. Néron est amoureux. Vous? Depuis un moment, mais pour toute ma vie. J'aime, que dis-je aimer? J'idolâtre Junie. Vous l'aimez? Excité d'un désir curieux, cette nuit, je l'ai vue arriver en ces lieux. Triste, levant au ciel ses yeux mouillés de larmes qui brillaient au travers des flambeaux et des armes. Belle, sans ornement, dans le simple appareil d'une beauté qu'on vient d'arracher au sommeil. Que veux-tu? Je ne sais si cette négligence, les ombres, les flambeaux, les cris et le silence, et le farouche aspect de ces fiers ravisseurs, relever de ses yeux les timides douceurs. Quoi qu'il en soit, ravi d'une si belle vue, j'ai voulu lui parler, mais ma voix s'est perdue. Immobile, saisi d'un long étonnement, je l'ai laissé passer dans son appartement, j'ai passé dans le mien. Et c'est là que, solitaire, de son image en vain, j'ai voulu me distraire. Trop présente à mes yeux, je croyais lui parler. J'aimais jusqu'à ses pleurs que je faisais couler. Quelquefois, mais trop tard, je lui demandais grâce. J'employais les soupirs et même la menace. Voilà comme, occupé de mon nouvel amour, mes yeux, sans se fermer, ont attendu le jour. Mais je m'en fais peut-être une trop belle image. Elle m'est apparue avec trop d'avantages. Narcisse, qu'en dis-tu? Quoi, Seigneur? Croira-t-on qu'elle ait pu si longtemps se cacher à Néron? Tu le sais bien, Narcisse. Et soit que sa colère n'amputa le malheur qui lui ravit son frère, soit que son cœur, jaloux d'une austère fierté, enviât à nos yeux sa naissante beauté. Fidèle à sa douleur et dans l'ombre enfermée, elle se dérobait même à sa renommée. Et c'est cette vertu, si nouvelle à la cour, dont la persévérance irrite mon amour. Que veux-tu, Narcisse? Tandis qu'il n'est point de romaine, que mon amour n'honore et ne rende plus vaine, qui dès qu'à ses regards elle ose se fier, sur le cœur de César ne les vienne essayer. Seule dans son palais, la modeste Junie regarde leurs honneurs comme une ignominie. Fuis, et ne daigne pas peut-être s'informer si César est aimable ou bien s'il s'est aimé. Dis-moi, Britannicus l'aime-t-il? Quoi, Seigneur? S'il l'aime? Que dis-tu? Sur son cœur, il aurait quelque empire? Vous vous troublez, madame, et changez de visage. Lisez-vous dans mes yeux quelques tristes présages? Seigneur, je ne vous puis déguiser mon erreur. J'allais voir Octavie, et non pas l'empereur. Je le sais bien, madame, et n'ai pu sans envie apprendre vos bontés pour l'heureuse Octavie. Vous, Seigneur? Pensez-vous, madame, qu'en ces lieux, seul pour vous connaître, Octavie ait des yeux? Et quel autre Seigneur voulez-vous que j'implore?
À qui demanderai-je un crime que j'ignore? Vous, qui le punissez, vous ne l'ignorez point. De grâce, Seigneur, apprenez-moi mes attentats. Quoi, madame? Est-ce donc une légère offense de m'avoir si longtemps caché votre présence? Ces trésors dont le ciel voulut vous embellir, les avez-vous reçus pour les ensevelir? L'heureux Britannicus verra-t-il sans alarme croître loin de nos yeux son amour et vos charmes? Pourquoi, de cette gloire exclue jusqu'à ce jour, m'avez-vous sans pitié relégué dans ma cour? On dit plus, vous souffrez sans en être offensé. Qu'il vous ose, madame, expliquer sa pensée, car je ne croirais point que sans me consulter, la sévère Junie ait voulu le flatter, ni qu'elle ait consenti d'aimer ou d'être aimée, sans que j'en sois instruit que par sa renommée. Je ne vous nierai point, Seigneur, que ces soupirs, que ces désirs m'ont daigné quelquefois expliquer ces soupirs. Il n'a point détourné ses regards d'une fille, seul reste du débris d'une illustre famille. Peut-être qu'il se souvient qu'en un temps plus heureux, son père me nomma pour l'objet de ses vœux. Il m'aime, il obéit à l'empereur son père, et j'ose dire encore à vous, à votre mère, vos désirs sont toujours si conformes aux siens. Ma mère a ses desseins, madame, et j'ai les miens. Ne parlons plus ici de Claude et d'Agrippine. Ce n'est point par leur choix que je me détermine. C'est à moi seule, madame, à répondre de vous, et je veux de ma main vous choisir un époux. Ah, songez-vous, Seigneur, que toute autre alliance ferait honte au César, auteur de ma naissance? Non, madame, l'époux dont je vous entretiens peut sans honte assembler vos aïeux et les siens. Et quel est donc cet époux, Seigneur? Moi, madame. Vous? Je vous nommerai, madame, un autre nom, si j'en avais quelque autre au-dessus de Néron. Seigneur, avec raison je demeure étonnée. Je me vois dans le cours d'une même journée comme une criminelle emmenée en ces lieux. Je vous ai déjà dit que je la répudie. Ayez moins de frayeur, moins de modestie. N'accusez point ici mon choix d'aveuglement. Je vous réponds de vous. Consentez seulement. Le ciel connaît, Seigneur, le fond de ma pensée. Je ne me flatte point d'une gloire insensée. Je sais, de vos présents, mesurer la grandeur. Mais plus ce règne sur moi répandrait de splendeur, plus il me ferait honte et mettrait en lumière le crime d'en avoir dépouillé l'héritière. C'est de ses intérêts, madame, prendre beaucoup de soin. Mais l'amitié ne peut aller plus loin. Mais ne nous flattons point et laissons le mystère. La sœur vous touche ici beaucoup moins que le frère. Et pour Britannicus? Il a su me toucher, et je n'ai point prétendu m'en cacher. Madame, il va bientôt paraître devant nous. Je ne veux point le perdre. Il vaut mieux que lui-même entendre son arrêt de la bouche qu'il aime. Caché près de ces lieux, je vous verrai, madame. J'entendrai des regards que vous croirez muets. Madame, quoi? Je puis donc jouir d'un entretien si doux? Mais parmi ce plaisir, quel chagrin me dévore.
Hélas, puis-je espérer de vous revoir encore? Faut-il que je dérobe, avec 1000 détours, un bonheur que vos yeux m'accordaient tous les jours? Quelle nuit! Quel réveil! Vos pleurs, votre présence n'ont point de ces cruels désarmer l'insolence. Que faisait votre amant? Quel démon envieux m'a refusé l'honneur de mourir à vos yeux? Hélas, dans la frayeur dont vous étiez atteinte, m'avez-vous, en secret, adressé quelques plaintes? Ma princesse, avez-vous daigné me souhaiter? Songiez-vous aux douleurs que vous m'alliez coûter? Vous ne me dites rien. Quel accueil, quelle glace! Est-ce ainsi que vos yeux consolent ma disgrâce? Parlez! Nous sommes seuls. Notre ennemi trompé, tandis que je vous parle, est ailleurs occupé. Mélangeons les moments de cette heureuse absence. Vous êtes un des lieux tout plein de sa puissance. Ces murs même, Seigneur, peuvent avoir des yeux. Et jamais l'empereur n'est absent de ces lieux. Et depuis quand, madame, êtes-vous si craintive? Quoi? Déjà votre amour souffre qu'on le captive? Qu'est devenu ce cœur qui me jurait toujours de faire un Néron même envier nos amours? Et bannissez, madame, une inutile crainte. La foi dans tous les cœurs n'est pas encore éteinte. Chacun semble des yeux approuver mon courroux. La mère de Néron se déclare pour nous. Rome, de sa conduite elle-même offensée. Ah, Seigneur, vous parlez contre votre pensée. Vous-même, vous m'avez avoué 1000 fois que Rome le louait d'une commune voix. Toujours à sa vertu, vous rendiez quelque hommage. Sans doute la douleur vous dicte ce langage. Ce discours me surprend, il le faut avouer. Je ne vous cherchais pas pour l'entendre louer. Quoi? Pour vous confier la douleur qui m'accable. À peine je dérobe un moment favorable. Et ce moment si cher, madame, est consumé à louer l'ennemi dont je suis opprimée. Qui vous rend à vous-même en un jour si contraire? Quoi? Même vos regards ont appris à se taire? Que vois-je? Vous craignez de rencontrer mes yeux? Néron vous plairait-il? Vous serais-je odieux? Ah, si je le croyais. Au nom des dieux, madame, éclaircissez le trouble, vous jetez mon âme. Ne suis-je plus dans votre souvenir? Retirez-vous, Seigneur, l'empereur va venir. Après ce coup, Narcisse, à qui dois-je m'attendre? Continuez des transports si charmants. Je conçois vos bontés par ces remerciements, madame. À vos genoux, je viens de le surprendre. Mais il aurait aussi quelques grâces à me rendre. Ce lieu le favorise et je vous y retiens pour y faciliter de si doux entretiens. Je puis mettre à ses pieds ma douleur ou ma joie, partout où sa bonté consent que je la vois. Et l'aspect de ces lieux où vous la retenez n'a rien dont mes regards doivent être étonnés. Et que vous montre-t-il qui nous vous avertisse qu'il faut qu'on me respecte et que l'on m'obéisse? Ils ne nous ont pas vus l'un et l'autre élevés, moi pour vous obéir et vous pour me braver. Et ne s'attendaient pas lorsqu'ils nous virent naître qu'un jour Domitius me dut parler en maître. Ainsi, nos vœux sont traversés.
J'obéissais alors et vous obéissez. Si vous n'avez appris à vous laisser conduire, vous êtes jeune encore et l'on peut vous instruire. Et qui m'en instruira? Tout l'Empire à la fois. Rome. Rome met-elle au nombre de vos droits tout ce qu'a de cruel l'injustice et la force, les emprisonnements, le rapt et le divorce? Rome ne porte point ses regards si curieux jusque dans des secrets que je cache à ses yeux. On sait ce Imitez son respect. On sait ce qu'elle en pense. Elle se tait du moins. Imitez son silence. Ainsi, Néron commence à ne plus se forcer. Néron, de vos discours, commence à se lasser. Chacun devait bénir le bonheur de son règne. Heureux ou malheureux, il suffit qu'on me craigne. Je connais mal Junie, où de tels sentiments ne mériteront pas ses applaudissements. Du moins, si je ne sais le secret de lui plaire, je sais l'art. Je sais l'art de punir un rival téméraire. Pour moi, quelque péril qui me puisse accabler, sa seule inimitié peut me faire trembler. Souhaitez-la, c'est tout ce que je vous puis dire. Le bonheur de lui plaire est le seul où j'aspire. Elle vous l'a promis, vous lui plairez toujours. Je ne sais pas du moins épier ses discours. Je la laisse expliquer sur tout ce qui me touche et ne me cache point pour lui fermer la bouche. Je vous entends. Eh bien, garde! Reprenons, s'il vous plaît, cette funeste scène. Néron veut à son frère réitérer sa haine. Continuez des transports si charmants. Je conçois vos bontés par ces remerciements, madame. À vos genoux, je viens de le surprendre. Mais il aurait aussi quelques grâces à me rendre. Ce lieu le favorise, et je vous y retiens pour lui faciliter de si doux entretiens. Je puis mettre à ses pieds ma douleur ou ma joie. Partout sa bonté consente que je la vois. Et l'aspect de ces lieux où vous la retenez n'a rien dont mes regards doivent être étonnés. Et que vous montre-t-il qui ne vous avertisse qu'il faut qu'on me respecte et que l'on m'obéisse? Et ne nous ont pas vus l'un et l'autre élevés, moi pour vous obéir, vous pour me braver. Et ne s'attendez pas lorsqu'ils nous virent naître, qu'un jour Domitius me dut parler en maître. Ainsi, par le destin, nos voeux sont traversés. J'obéissais alors, et vous obéissez. Si vous n'avez appris à vous laisser conduire, vous êtes jeune encore, et l'on peut vous instruire. Et qui m'en instruira? Tout l'Empire à la fois, Rome! Rome, met-elle au nombre de vos droits tout ce qu'a de cruel l'injustice et la force, les emprisonnements, le rapt et le divorce? Rome ne porte point ses regards curieux, jusque dans les secrets que je cache à ses yeux. Imitez son respect. On sait ce qu'elle en pense. Elle se tait, du moins! Imitez son silence! Ainsi, Néron commence à ne se plus forcer. Néron, de vos discours, commence à se lasser. Chacun devait bénir le bonheur de son règne. Heureux ou malheureux, il suffit qu'on me craigne. Je connais ma Junie, où de tels sentiments ne mériteront pas ces applaudissements. Du moins, si je ne sais l'art depuis... Si je ne sais le secret de lui plaire, je sais l'art de punir un rival téméraire. Pour moi, quelque péril qui me puisse accabler, sa seule inimitié pour me faire trembler. Souhaitez-la, c'est tout ce que je vous puis dire. Le bonheur de lui plaire est le seul où j'aspire. Elle vous l'a promis, vous lui plairez toujours. Je ne sais pas du moins épier ses discours, et je la laisse expliquer sur tout ce qui me touche, et ne me cache point pour lui fermer la bouche. Je vous entends. Eh bien, garde.
Approchez-vous, Néron. Ah, et prenez votre place. On veut, sur vos soupçons, que je vous satisfasse. J'ignore de quel crime on a pu me noircir. De tout ce que j'ai fait, je vais vous éclaircir. Vous régnez. Vous savez combien votre naissance entre l'Empire et vous avait mis de distance. Les droits de mes aïeux, que Rome a consacrés, étaient même sans moi d'inutile degré. Quand de Britannicus, la mère condamnée, laissa de Claudius discuter l'Hyménée, parmi tant de beautés qui briguèrent son choix, qui de ses affranchis mendièrent les voix, je souhaitais son lit, dans la seule pensée de vous laisser au trône où je serais placé. Je fléchis mon orgueil, j'allais prier Pallas, son maître. Chaque jour, caressé dans mes bras, prit insensiblement dans les yeux de sa nièce l'amour où je voulais amener sa tendresse. Mais ce lien du sang qui nous joignait tous deux écartait Claudius d'un lit incestueux. Il n'osait épouser la fille de son frère. Le Sénat fut séduit. Une loi moins sévère mit Claude dans mon lit et Rome à mes genoux. C'était beaucoup pour moi, ce n'était rien pour vous. Je vous fis sur mes pas entrer dans sa famille. Je vous nommai son gendre et vous donnai sa fille. Silanus, qui l'aimait, s'en vit abandonner et marqua de son sang ce jour infortuné. Ce n'était rien encore. Eussiez-vous pu prétendre qu'un jour, Claude, à son fils, pût préférer son gendre? De ce même Pallas, j'implorai le secours. Claude vous adopta, vaincu par ses discours. Vous appela Néron, et du pouvoir suprême voulut avant le temps vous faire part lui-même. Cependant, Claudius, penché vers son déclin, ses yeux l'ont enfermé, s'ouvrirent à la fin. Il connut son erreur, occupé de sa crainte, il laissa pour son fils s'échapper quelques plaintes. Et voulut, mais trop tard, assembler ses amis. Ses gardes, son palais, son lit m'étaient soumis. Je lui laissai sans fruit consumer sa tendresse, de ses derniers soupirs je me rendis maîtresse. Mes soins, en apparence épargnant la douleur de son fils en mourant, lui cachèrent les pleurs. Il mourut. Mis le bruit en cours à ma honte. Voilà tous mes forfaits. En voici le salaire. Aujourd'hui, je promets Junie à votre frère. Ils se flattent tous deux du choix de votre mère. Que faites-vous? Junie, enlevée à la cour, devient en une nuit l'objet de votre amour. Je vois de votre cœur Octavie effacée, prête à sortir du lit où je l'avais placée. Je vois Pallas banni, votre frère arrêté. Vous attentez enfin jusqu'à ma liberté. Je vois Burrus ose sur moi porter ses mains hardies. Et lorsque convaincu de tant de perfidie, vous deviez me voir que pour les expier. C'est vous qui m'ordonnez de me justifier. Je me souviens encore que je vous dois l'empire. Et sans vous fatiguer du soin de le redire, votre bonté, madame, pouvait se reposer sur ma fidélité. Aussi bien ces plaintes, ces soupçons et ces plaintes assidues ont fait croire à tous ceux qui les ont entendues que jadis, j'ose ici le dire entre nous,
Vous n'aviez sous mon nom travaillé que pour vous. Tant d'honneur, disait-il, et tant de déférence. Sont de ces bienfaits de faibles récompenses? Quel crime a donc commis ce fils tant condamné? Est-ce pour obéir qu'elle l'a couronné? N'est-il de son pouvoir que le dépositaire? Non, que si jusque-là j'avais eu à vous... J'avais pu vous complaire, je n'eusse pris plaisir, madame, à vous céder ce pouvoir que vos cris semblaient redemander. Mais Rome veut un maître, et non une maîtresse. Vous entendiez les cris qui excitaient ma faiblesse. Le Sénat, chaque jour, et le peuple irrité, de sourire par ma voix, dicter vos volontés. Publié qu'en mourant, Claude, avec sa puissance, m'avait encore laissé sa simple obéissance. Vous avez vu 100 fois nos soldats en courroux porter en murmurant leurs règles devant vous, honteux d'abaisser par cet indigne usage les héros dont encore elles portent l'image. Tout autre se serait rendu à leur discours. Mais si vous ne régnez, vous vous plaignez toujours. Avec Britannicus contre moi réunis, vous le fortifiez du parti de Junie. Et la main de Pallas trame tous ces complots. Et lorsque malgré moi j'assure mon repos, on vous voit de colère et de haine animée. Vous voulez présenter mon rival à l'armée. Déjà jusqu'aux Ocans, le bruit en a couru. J'ai fait ce que j'ai pu, vous régnez, c'est assez. Avec la liberté que vous m'avez ravie, si vous le souhaitez, prenez encore ma vie. Pourvu que lors de ma mort, tout le peuple irrité ne vous ravisse pas ce qui m'a tant coûté. Eh bien donc, prononcez. Que voulez-vous qu'on fasse? De mes accusateurs qu'on punisse l'audace. Que de Britannicus on calme le courroux. Que Junie, à son choix, puisse prendre un époux. Qu'ils soient libres tous deux. Et Pallas demeure. Que vous me permettiez de vous voir à toute heure. Que ce même Buru, qui nous vient écouter, à votre porte enfin, n'ose plus m'arrêter. Oui, madame, je veux que ma reconnaissance désormais dans les cœurs grave votre puissance. Je bénis cette heureuse froideur qui de notre amitié va rallumer l'ardeur. Quoique Pallas ait fait, il suffit, je l'oublie. Avec Britannicus, je me réconcilie. Et quant à cet amour qui nous a séparés, je vous fais l'arbitre, et vous nous jugerez. Allez donc, porter cette heureuse nouvelle à mon frère. Garde, qu'on obéisse à ma mère. Cette paix, Seigneur, et ces embrassements vont offrir à mes yeux de spectacles charmants. Vous savez, si jamais ma voix lui fut contraire, si de son amitié j'ai voulu vous distraire, et si j'ai mérité cet injuste courroux. Je ne vous flatte point. Je me plaignais de vous, Burrus. Je vous ai cru tous deux d'intelligence, mais son inimitié vous rend ma confiance. Elle se hâte trop, Burrus, de triompher. J'embrasse mon rival, mais c'est pour l'étouffer. Quoi, Seigneur? C'en est trop. Il faut que sa ruine me délivre à jamais des fureurs d'Agrippine. Tant qu'il respirera, je ne vis qu'à demi. Elle m'a fatiguée de ce nom ennemi, et je ne prétends pas que sa coupable audace une seconde fois lui promette ma place. Elle va donc bientôt pleurer Britannicus. Avant la fin du jour, je ne le craindrai plus. Et qui de ce dessein vous inspire l'envie? Ma gloire, mon amour, ma sûreté, ma vie. Non, quoi que vous disiez, cet horrible dessein ne fut jamais, Seigneur, conçu dans votre sein. Burrus, De votre bouche au ciel puis-je l'apprendre? Vous-même, sans frémir, avez-vous pu l'entendre? Songez-vous dans quel sang vous allez vous baigner? Néron dans tous les cœurs est-il là de régner? Que dira-t-on de vous? Quelle est votre pensée? quoi? Toujours enchaîné de ma gloire repassée. J'aurai devant les yeux je ne sais quel amour que le hasard nous donne et nous ôte en un jour. Soumise à tous leurs vœux,
à mes désirs contraires? Suis-je leur empereur seulement pour leur plaire? Et ne suffit-il pas, Seigneur, à vos souhaits, que le bonheur public soit un de vos bienfaits? Vous êtes encore maître, c'est à vous à choisir. Vertu jusqu'ici, vous pouvez toujours l'être. Le chemin est tracé, rien ne vous retient plus. Vous n'avez qu'à marcher de vertus en vertu. De vos premières heureuses expériences, vous fait-elle, Seigneur, haïr votre innocence? Songez-vous au bonheur qui les a signalés? Dans quel repos au ciel les avez-vous coulés? Il m'en souvient un jour, le Sénat équitable, vous pressez de souscrire à la mort d'un coupable. Vous résistiez, Seigneur. Votre cœur s'accusait de trop de cruauté. Je voudrais, disiez-vous, ne savoir pas écrire. Ou vous me croirez, ou bien de ce malheur, ma mort m'épargnera la vue et la douleur. Mais je vois que mes pleurs touchent mon empereur. Je vois que sa vertu frémit de leur fureur. Ne perdez point de temps, nommez les perfides qui vous osent donner des conseils parricides. Allez chercher votre frère, oublié dans ses bras. Ah, que demandez-vous? Non, il ne vous est pas, Seigneur. On le trahit. Je sais son innocence. Je vous réponds ici de son obéissance. J'y cours. Je vais presser un entretien si doux. Dans mon appartement, qui m'attendrait. Seigneur, le poison est tout prêt. La fameuse Locuste a redoublé pour moi ses soins officieux. Elle a fait expirer un esclave à mes yeux. Et le fer est moins prompt pour trancher une vie que le nouveau poison que sa main me confie. Narcisse, c'est assez. Je reconnais ce soin et ne souhaite pas que vous alliez plus loin. Quoi? Pour Britannicus, votre haine affaiblie vous défend? Oui, Narcisse, on nous réconcilie. Je me garderai bien de vous en distraire, Seigneur. Mais il s'est vu tantôt emprisonné. Cette offense en son cœur sera longtemps nouvelle. Il n'est point de secret que le temps ne révèle. Il saura que ma main lui devait présenter un poison que votre ordre avait fait appliquer. Les dieux de ce dessein puissent-ils le distraire? Mais peut-être fera-t-il ce que vous n'osez faire. On répond de son cœur, je vaincrai le mien. Et l'hymen de Junie en est-il le lien? Lui faites-vous encore ce sacrifice? C'est prendre trop de soin. Quoi qu'il en soit, Narcisse, je ne le compte plus parmi mes ennemis. Agrippine, Seigneur, a repris sur vous son souverain empire. Elle se l'était bien promis. Quoi donc? Qu'a-t-elle dit? Et que voulez-vous dire? Elle s'en est vantée assez publiquement. De quoi? Qu'elle n'avait qu'à vous voir un moment. Qu'à tout ce grand éclat, à ce courroux funeste, on verrait bientôt succéder un silence modeste. Que vous-même à la paix souscririez le premier, bien heureux que sa bonté daigna tout oublier. Mais Narcisse, dis-moi, que veux-tu que je fasse? Je n'ai que trop de pente à punir son audace. Et si je m'en croyais, ce triomphe indiscret serait bientôt suivi d'un éternel regret. Mais de tout l'univers, quel serait le langage? Sur les pas des tyrans veux-tu que je m'engage? Et que Rome, effaçant tant de titres d'honneur, me laisse pour tout nom celui d'empoisonneur?
Ils mettront ma vengeance au rang des parricides. Et prenez-vous leurs caprices pour guide? Avez-vous prétendu qu'ils se tairaient toujours? Est-ce à vous de prêter l'oreille à leurs discours? De vos propres désirs, perdrez-vous la mémoire et serez-vous le seul que vous n'oserez croire? Mais Seigneur, les Romains ne vous sont pas connus. Non, non, dans leurs discours, ils sont plus retenus. Tant de précautions affaiblit votre règne. Ils croiront en effet mériter qu'on les craigne. Au jour depuis longtemps, ils se sont façonnés. Ils adorent la main qui les tient enchaînés. Vous les verrez toujours ardents à vous complaire. Leur prompte servitude a fatigué Tibère. Moi-même revêtu d'un pouvoir emprunté que je reçus de Claude avec la liberté, j'ai 100 fois dans le cours de ma gloire passée tenté leur patience et ne les point lassé. D'un empoisonnement vous craignez la noirceur. Faites périr le frère, abandonnez la sœur. Rome sur ses autels, prodiguant les victimes, fussent-ils innocents, leur trouvera des crimes. Vous verrez mettre au rang des jours infortunés ceux où jadis la sœur et le frère sont nés. Narcisse, encore un coup je ne puis l'entreprendre. J'ai promis à Burrus, il a fallu me rendre. Et je ne veux point encore, en lui manquant de foi, donner à sa vertu les armes contre moi. J'oppose à ses raisons un courage inutile et ne l'écoute point avec un cœur tranquille. Burrus ne pense pas, Seigneur, tout ce qu'il dit. Son adroite vertu ménage son crédit. Ou plutôt, n'ont-ils tous qu'une même pensée? Ils verraient par ce coup leur puissance abaissée. Et vous seriez libre alors, Seigneur. Et ces maîtres orgueilleux fléchiraient comme nous. Quoi donc? Ignorez-vous tout ce qu'ils osent dire? Néron, s'ils en sont crus, n'est point né pour l'Empire. Il ne dit, il ne fait que ce qu'on lui prescrit. Burrus conduit son cœur, c'est n'est que son esprit. Pour toute vertu, pour toute ambition singulière, il excelle à conduire un char dans la carrière, à venir se montrer lui-même en spectacle romain, à venir prodiguer sa voix sur un théâtre, à réciter des chants qu'il veut qu'on idolâtre, tandis que de moments en moments, les soldats vont arracher pour lui les applaudissements. Ah, ne voulez-vous pas les forcer à se taire? Viens, Narcisse. Allons voir ce que nous devons faire. Je n'y pourrai survivre. Madame, il faut quitter la cour et l'empereur. Quoi? Du sang de son propre frère. N'a-t-il point eu d'horreur? Ce dessein s'est conduit avec plus de mystère. À peine l'empereur a vu venir son frère. Il se lève, il l'embrasse, on se tait, et soudain, César prend le premier une coupe à la main. Pour achever ce jour sous de meilleurs auspices, ma main de cette coupe épanche les prémices. Dieu, que j'appelle à cette effusion, venez favoriser notre réunion. Par les mêmes serments, Britannicus se lie. La coupe dans ses mains par Narcisse est remplie. Mais ses lèvres, à peine en ont touché les bords. Le fer ne produit point de si puissants efforts. Madame, la lumière à ses yeux est ravie. Il tombe sur son lit sans chaleur et sans vie. Jugez combien ce coup frappe tous les esprits. La moitié s'épouvante et sort avec des cris. Mais ceux qui de la cour ont un plus long usage, sur les yeux de César composent leur visage. Cependant, sur son lit, il demeure penché. D'aucun étonnement, il ne paraît touché. Ce mal dont vous craignez, dit-il, la violence, a souvent, sans péril, attaqué son enfance. Narcisse veut en vain affecter quelque ennui, mais sa perfide joie éclate malgré lui.
Pour moi, dut l'empereur punir ma hardiesse. D'une odieuse cour, j'ai traversé la presse, et j'allais, accablé de cet assassinat, pleurer Britannicus, César et tout l'État.